all ang sana muchungjago o video ang horo se shoot khai tongo to, tamoni phungo ang somoi manliya. To oboni bagwi kisa tara hura khe okhor thangmani bagwi se tabuk se shoot khaina nai tongo. So intro nagaina. So hello guys, welcome back to my channel. Tei jotono no haino hai ani vlog kwtalo lamsogo. Hinkhe tini tongkha 19 tarik, tei tomo norok to sio no, tei norok title o to nugui no paikha na, tei title tomo ba norok nije sino tongo tini tomo. To jotono no chini torof thika Happy Kokborok Day, tei jotono no kaham kwrwng khe celebrate khlai tei, tei ani to first time ang program attend khaina nai tongo chini nokni bachwi bai, khe ang to waisa phano thangya kudo, mane haino nogo rogo mane buini nogo nugo hai phano ang nije personal thayako. To tini thana nai tongo Soyanta College o. To bisi kok sayawi video no enjoy khaidi. Ang jeswk mansak norokno phunukha tei kha khaio norok chajaknai hinwi. Tei nai naidi bahai wngjak. To hinkhe okhorlaikha tabuk, hinkhe chini loge bo tini tongo, norokno sajak tongo, ani bachwi naithokti. Khe bini dol rok khe yango kolmang kolmang khai tongo, nasinglai tongkha ta lerjagwi tongo, hinkhe ang bo kisa lerwi thangkha hinkhe mai rok chanani o khe hinkhe lerkha ta. Lebo lengo. Bwsama bo lerkha hinkhe. Bwsama bo lerkha hinkhe. Ang to siya bwla tini Kokborok Day hinwi. Ang bagwi bachwi bo sai tongo Hindi loge o nwng bo nai phainai. Emne to already to norok Solinta College rok nugwi paijak. Hinkhe program rogo to norok nugya kho. Hinkhe try khaino kaham khe phunuknani. Hinkhe phaidi thanglaigana. To chwng thangma loge loge no program manjakha, tamoni hinkhe chwng thana swkang no already no program start wngwi thangkha, tabuk hinkha hinkhe kisa sa eko speech rok ri tongo. To yang hinkhe joto student rok achuk laijak, to ang khe to bachwi song bai thangma ba bachwi songni loge o achukha. When it comes to Kokborok, Kokborok ni as a language development, kokthai rok ba jorok serbo literature rok dui phano ba gan, nach, video, jeba, mane jeba phano ta. Chini clans bangma bagwi to kisa misa phelai mankha, nok Noatia tongo, Aslong to. Phiya ba obo ya, Kokborok kokni chini scripture should be finalized. Abo ani humble request tai ani koimung je Kokborok department chini Ajan Joy sir tongo chini brother, tei SD. Tabuk hinkha hinkhe second program start khaina bagwi abo joto ready sedi khai tongo. Yango to je speech rok rinai joto pai thangkha. So tabuk hinkhe chwng I think dance program nai lainai. So joto yango ready sedi wngwi tongo. Yango ready khai paikha. Hinkhe tabuk judge rok sobo sobo ang to siya. Yango student rok bo kisa tabuk rest mankha. Thajini simi borok bo achuklai tongma ba. Hinkhe chini bai surok rok khe nogo thang paikha. To tabuk kisa rest mana kha. Tamoni hinkhe aswk khe jor se washroom phaimani ta saside. Omo khe kisa rest mana kha hinkhe yango khe program to start no. Tabuk hinkha hinkhe mimicry choli tongo. Ta hinkhe ang khe control se khai manliya hinkhe ba. Oboni bagwi ang ma phaikha bachwi bai. Hinkhe tabuk saruksa aro kisa rest khai hinkhe saka o tisa thanai. Khichlang khuslum sasuka kaisa pura sailak kwrwi. Oroni canteen. Hinkhe yang teibo tong tong tongo saimaya. Khe Sorobi bo phaimani no hinkhe Sorobi kisisa tongma jani selejagwi de wngkha na tamo wngwi bobo nogo thangbaikha. Khe tini shoot bo tongmani, khe shoot de wngkha wngya saimaya ko. Hwnkhe yang phaikha basi bai. To shooting khe to norok khwna to nugwi mannai. Hwnkhe tini kisa rest naka. Ang jeta duksio tini shoot wngglak. Khwnani simi chengkhe chengjaknai. Chini ICA department ni SIO sir no, Siddharth sir no ang koboknai chini first prize no yapharnani bagwi. To program to paikha, tabuk hwnkhe chwng mai chalai thani thani sai tongo, hwnkhe ba mai chai thana hin tongo. Hwnkhe tabuk hwnkha khe prize rok rilai tongo je first, second to ripaikha norokno phunukha. Hwnkhe first wngkha hwnkhe Cholengda school ni, oh, Cholengda school, sorry guys, Cholengda college ni student rokno first prize mankha tei onek no happy. Tabuk hwnkhe jara tei alada participate khlainai borokno prize rina nai tongo, hwnkhe chwng aswk nasing manya sele tongo, ang pura sele sukha, ang onek no sele. Tini bo adok sakhe muitu mani se, mane, to Kokborok de so ma thanai hwnkhe vlog rok bo khaina rang borok bo jesa mansak ang phunukha, tei phunuknani try khai ano. To hwnkhe basi nini college ni program bahai nangkha sai khna rigadi. Kaham nangkha. Tini no puila Kokborok program. Agi college o tongphuru, university tongphuru attend je khaimani. Oboro to student tongmani. Aphuru ang student tongmani. But tab to kisa alada. Buini performance simi nai to ta khe. Nwng mwsana nangmani. Kisa phano bisima kolna nangmani nwng. Ulo rogo da. Yango khe program paiwi joto jar jar photo bujak nana photo bujagwi tongo, thanai rok thangwi tongo. Yango je rest khainai rok rest bo khailai tongo. Yango khe mai chailai tongkha je mwsanai rok borok da. Khe seat rikhai tei kisa chakhamo, but table o kisa toma hai uncomfortable khai chai tongna borok bwchai bwchai. Chini mai rimani dan. Kai dal bo rijak, gudok bo rijak, chakhwi bo rijak. Tei yango khe ready. Mai khujakmani mwkhang, rigadi. Mwkhang nai nai gede, chini madam ni mai khujak sukha bo. Khe yango khe basisongni staff rok, iko. Tabuk hinkhe wahan bo ripaikha. So, ang maisa gana, maisa pai norok bai malai no onek mai khujak sukha, guys. So, guys, mai twi chakha ok pungkha. Ang to mai si chai manliya. Tamo hini hima khe kisa bongni wak bahan kisa buphang wak hinkhe bahan aswk kwrwi jajak kho ba. Obo bo chai riwi kisisa bohok yong thanga. Hinkhe mai to onek no mai khuijakmani. Hinkhe mai khuijak hinkhe ulo mai chai miya wngo. Abo to norok bo sio. Khe yango khe robona rwlaikha tabuk chwng jotono nokni bagwi ulo khe gari rok mai wngnai se. To abo khai age bo lama tongo, ophuru khe lama aswk khamtai ya abo tila hai. Khe ta khe ko siri suru slam ri ri khe naithotok khai khe norok no phunuknai bwskang twi naithok. Video khai tongo. Ani ukulogo tamo tisai tong saimanya. Nini ukulogo nono tisai tongo ang. Iko. A siri ni kok no sao. Bo tini bo yakung kwlwi tongkha, waisa phuru Kailabari thangmani bo. Juta choi thangkho, tini khe choliya. Kwtal juta gari phaio tini. Te tolani simi norokno tola kisa okhor kana, tola thangwi norokno phunuknai. O siri tabuk bahai wngkha. Buchuk. Iko. Obo to ordek se, tebo tongkho yang bwskang twi khai. Ke norokno tang ordek ni simi se phunugo. Ke age oro ko kwrwi. Tabuk kwtal swlamwi rikha ta. To tabuk oro to tei tom tom rok, auto rok. Manglak hai ma tongo, tamo hini hima khe oro bwskango meeting choli tongo. So, himwi no ma thanai chwng lama jora, I think. To oro tamo khainai ka saimaya ta. Khe tabuk sal bo hapjak Thanda thanda bo wngwi tongo, sweater bo twi phaijakya. Jala le jala no wngkha. Hwnkhe basi nokni college ni maimui rok bahai wngkha sai khwna rigadi. Mamui tini kisa thokma kom wngkha. O swkango farewell ni dino khe ekdom mar nangmani ya dino mamui thokmani tini kisa borok kwbangni bwla. Omo bagwi no dino nwng nogo sogwi khe no phungwi chai phaikha hinwi sao. Ang bagwi a dino khe horo sab chaliya. Tini khe aswk kaham khe chaliya. Obviously borok bo kwbang tongma bagwi kisa. Bujikha ang. Tamo sara rai ri. Obole kubui no tini aswk maimui rok aswk thokjak liya. Hwnkhe wak bahan bo belai buphang mang wngsukha. Gai aswk no hwnkhe nogo thangwi malai sio no kwchang sukha. To tabuk hinkha hinkhe nokni bagwi robona rikha tei tinini sal to onek no kaham kwrwng no thangkha tei kha khaio norokni bo atwi no kaham kwrwng khe thangkha na tei norok bwswk jora enjoy khaikha norokni yango to ano comment khaidi tei tinini vlog ani aswk jora no tei kha khaio norok vlog no chajak khana tei chajak khe please do like, comment, subscribe khai ta pogdi tei bye bye.